ทำบุญเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า นี่ล่ะ เพิ่นเฮ็ดบุญลานบ้านไทยเนาะค่ะ มาก็ถ่ายปันกันเบิ่งเนาะค่ะนะ ร้านเพิ่นสวยงามเลยจ้ะพี่น้อง อาหารก็แซ่บ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นดอก เอาอีกแล้วยายก็ได้ บ้านไทยจ้ะ อยู่ดุสเซลดอร์ฟค่ะ จังหวัดดุสเซลดอร์ฟเนาะ เดี๋ยวพระเพิ่นก็มา โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สุขุสุคน Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavantu te. Siddhi giccaṃ siddhi kammaṃ siddhi lābho jayo niccaṃ sabbasiddhi bhavantu te. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe. Siddhi giccaṃ siddhi kammaṃ siddhi lābho jayo niccaṃ sabbasiddhi bhavantu te. Buddha ma namo buddhāya, namo buddhāya, buddhassa mānīmā buddhassa mahāmā buddhassa vijayo jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ เดี๋ยวใกล้ซอยบ่ล่ะ เดี๋ยวลอง ต้องเอา เอาตีหัวให้ด้วย เอา เอาเลย เอาเลย จะได้ให้ไม่มีปีใหม่แล้ว ใช่ไหม